Лестница жарылып кетпесе болды қой, біз сау ол. Лестницаны жарып жүрмесін. Осы. Қазақша рэп деген өлең айтты ғой. Мен білем. Давай, ну. Йоу! Нағыз қазақтың өлеңі. Йоу, орыстар, спасибо, что көрдің. Йоу. Йоу, мен айтамын, лестницаны ашылдым. Е, плю. Э, нуп. А, ух, ебал, тоңып атым. Э, тун капчик ишик болуп жүргөн го шмолк бит. Э, айтпакшан көпшүлөп келмеди ма? Үйдө жүргөн жок па? Э, наун деп. Не мына? Ой, бля. Э, билмейм. Э, жип жайлап чыга берик, аны алып келип коом айтып. Так, эй, ебана, балшыктар катып калган эс. Энэ катык болгон гой. Жаңбыр жолду мен. Жаңбыр жолу шу топуракты кайта кичкене жумшактайды гой, түбөшүн ба? И ну, и агыш деген. И агынбай атыр э? Э, мен кичтер. Ба, чечче кошмой на леши. Ча, мен кайта агыштак болгон эс, жумшак агыш жамайсың. Жо, ашын. Э, э, кызым тишүлгөн эмне э? Надо ее. Э, мен айсызчы. Надо ее. Эй, өлтірем оларды, ініме түсіндерде, қайдасыңдар е, оңбағанда. Отыр, отыр, отыр. Отыр. Кән ана, оңбаған осы үйде тұрады деді ғой маған. Маған бәрі. А, құлағым. Ну, құлағың жап. Жема, аға, осы ойы не маған. Э, лестница жарылып кетпесе болды қой, біз сау ол. Лестницаны жарып жүрмесін. Иә, осы. Ешкі жарып жүрген тау. Көрші, көрші, тоқтар, тоқтар. Көрші, көрші, тоқта, тоқта. Ну, қайықтан келіп қалдым. Мынау ма, ініме тиістірген, сендер ма тиістірген менің ініме? Жо, біз емес, сен шатастырып тұрсың деп. Ей, өтірік айтпайсың. Ей, інім, осы ма тойшы. Иә, олар. Е, көрші, келсек та, келсек. Атты өлтірем ба, е. Е, тоқта, тоқта, болып, болып, болып. Көрші, чотам, е, чотам. Қойсай болып. Чотам? Э, көрші. Чотам? Э, не оқыл? Э, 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 тастаны қолыңдағын. Кете. Не ойым? Э, кет қысыне бұл. Э, қашы, қашы. Чотам? Э, ол жолықта жақтаған ба? Дейме? Ну, түсінді ма? Кірі, кірі, кірі. Атам ба? Чотам? Ничо, э, кет ба. Міне үстіген, мін. Э, ашындар, ашындар. Ашындар. Дой, жап. Чап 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 на жерде. Так тал тал. Вот. О, торт. Э, ашса есігінде, ё-моё. Юана. Катерезия. Чынды екен ғой. Осы жасын шеплю. А то ана. Э, тоқта, тоқта, тоқта. Э, мен бағана досым шақырып қойды, ка бараме ініме. Тоқта, көтеке бараме. Я, я, қарамыз ана екеуіңе. Отқан жер жоқ. Осы жерде ол. Үстіміз тесіліп жарылып кеткен айтшы. Чап на есік чап. Э. Э. Өлімдері оңбағанда. Жүре тебізін. Қай жерде ола? Так. Немека, мен білем ғой қашан жақта жеп ішем. Абайла, абайла, абайла. Так жерде жүрсіңдер. Ей, көрші, көрші, тоқта, тоқта. Ей, тұр ғой. А, все, все, все. Все, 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 все. Чотам. Ей, все, все. Ей, чотам, ей, чотам. Чотам. Все, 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 атпа, атпа, атпа. Чотам. Ей, көрші. Ей. Сен басқа дәліп тұр менгі. Ей, көптім, көптім. Сенде тоқтаңыз, тоқтаңыз. Сұрақ қойған, сенде не бізді өлтірілерің жүрмін? Біз сенде по факту дымсыз дегенде жоқпыз ғой. Неге көзіңді? Мен інімді ұрдың, сен білесің ба? Інімнің көзін қара көгеріп кеткен, екі көзін көгеріп кеткен. Е, тоқташ, қайда? Іні, тоқташ. Біз алғаш рет ана жаққа мен көшіп келдім, сен нупты ұрып алдың, содан кейін артымыздан қалмадың ғой, е. Маған айтып кетейін дегенсің ба? Жоқ, болды, болды. Мен не айтты сол болсын ма, сен мен інімді ұрдың болды. Ұрмадық қой, шабақ. Маған бәрі ма? Е, дұрыс па не? Ұрдың дедің ба? Е, көрші, қарпшы, болды. Біз ұрған жоқпыз, кешімді сұрай аламыз. Е, болды ғой біз. Е, інім осыларыма ұрған точно. Інім осыларыма ұрған. Басқа біреу үйін жарып жүрген жоқпыз ба? Білмеймін. Білмеймін нәрсе, тупай. Дос болайын. Соға достасық қайта. Қайдағы дос болған не? Е, көршіміз ғой енді. Сендер тағы достасыңды лақтырып
Hayda ağır lağ tırgan. Soğuk olmayacağım. Ola jargon alır adam korktu be. Tak. Bolde bolde tastayım bolde. Mişinciki ulingan bile mi? Hoşum. Давай ну байып жүр. Ой, айтты. Нүйерне бал, өлең айтам. Мен билеп берем деп. Сафсар. Я қашы, э, қашымдағы билейт мен өлең айтам. Болт болт айтылай, інім берге. Інім биле сен де давай видеоға түсірем мен. Опа, телефонымды алдым. Ал түсіріп отырмын, давай қараңдар. Қай тоқта телефонымды алайын. Давай. Қай тоқта, тоқта, қай жерде? А, мен алдым телефонымды. Кетті ал биле давай айт өлең түсіріп отырмын видео Instagram-а сала. Күндерінай бала сала ла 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 Бұл да аяқталды өлең. Аяқталды. Мықты әнші кесің базар жоқ. Соны айтам керемет әнші кесің. Мәтбірін, мәтбірін, мәтбірін. Қап қарады. Ақына пақалар нейлі, пақына елі. Милен давай. Акна лака анна фо. Э мен бир өлең билем да, мен айткан өлеңди, мен айт айт деген өлеңди айт эле болмаса ка атсам мен. Давай айт, билемиз айтамыз. Казакча рэп деген өлеңди айт давай. О кандай эле? О, давай басына жерин. Мен билем. Давай ну. Йоу. Лагаш казактын өлеңине хихи. Йо, орыстар, спасибо, что гуляли. Болды көрсөңдө. Достастык ба? Э, болду. Э, күлкүлөк эсиңдер, базар жок достастык. Э, мен атым Дайлин эсе чо. Дайлин атың ба сенин? Э. Э, менин ачып Ринат деп, бирок мен нүп деп өлгөн. Э, сен так нүпсүн. Дайлин, ошо сен мен үчүн сержант Жумабексин болду деп айтам. Давай, давай. Я айтпашы көрсө. Эми Жумабек токташчы, токташчы. Токташ. Я биз кайда турабыз? Үйүбүз жаптырдыңдар го. Э, үйлө. Жез, ёмай, сендерге ашуулана деп өзүм үйүм жаптырсаппын го мен. Э, давай, мынайды, мынайды көпшүн барып оруп деген үйүн тартып алайык. Не, плёк, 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 плёк. Багатый сыкт. Тыныш, тыныш, тыныш. Кеттик ба? Токта, токта. Көрсө өзүң кирип, өзүң кирип сүйлөшүп көрш, өзүң сүйлөшүп көрш. Давай. Давай, ну өзү барсын. Мен де барайын. Жок жак туге, бло. Э, орстар, кайдасыңдар? Орстарды итерем. Болна биз ина бол. Давай, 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 не хат токта кайдасың? Өзүмүздүн не хат токта. Э, болду, чыгыңдар бер, көрсөк бар, курыңдар берген. Биздин үй бол. Э, Ойна айтам. Э? Сенің, болт сенің. Бәр сенің. Бол. Біз қонақ бұз қабыршы. Ауыл бәр менікі. Бізікі. Ой, болт жарай емес, жарай емес, адам қорқытып деген. Мұны жолыпта жаптығансың деп. Болды, болды. Мен деген тоқта мен өзіме қат табличка сияқтыр бәл істеп атырмын да, неқа үйдің атын жасып қойым. Ну. Не дейді? Ну. Және. Не. Жалеп. Ну, және. Жалеп. Көрші. Және. Нағыз қазақтың өлеңі. Бек. Уу. И, қолдарын көтерме. Ох жоқ ода. А, ойна айтам. Чо? Э, чотам, чотам, ничо. Ничо, ничо. Э, болды, жарайды. Братан, тогда мы димал олайш. Ямыл семет ба, ахыр, достас матыр екеміз. Я, кеттік. Мен кішкене ұйықтап алсам болатын жа ба? Жарайды, сен ұйықтай беріңіз. Апа, э. Э, хотя бы ойлаңдапшы, э. Ойлаңдапшы. Ұйқыдан енді тұрамыз да, уже кірсеміз, жарып жебеді, шоғышып кеттік қой. Э, бүгүнгө кесиндер жарайт. Э, жарайт, ну мен уктаймын да. Давай. Мивер Ахмет этпис. Жебе. Я на жынды кен гоно. Кайсы кайсы? Сипа. Э, кара күчтө белим ба ага. Ай, жебе, кеттик. Уктап алайыкчы. Анар